Rimchaksoa sakantikon Robibar pringni A·chik koborona, da·al March-ni 6 tarik 2022, hai skanggipa koborona re·bana. Skanggipa koborona re·bana, Congress doloniko ra·gala man·gipa sakbonga MLA-rang bakrimeani gimin MDA sorkari ba Meghalaya Democratic Alliance maming sa·dikrikani dongja ine Sukrobar salo a·dokni skotong minister Pa Conrad Sangma kobor ra·timgiparangna parakataha. Iani bidingo kobor ra·timgiparangna talatani gitade MDA-o bakrimegipa sakbonga MLA-rangni kosako Congress dol ja·kuko de·aha. Aro da·o ia MLA-rang suspend ka·ako man·gimin MLA-rang ong·e Congress MLA-rang ong·jahani gimin MDA-ni ning·o maming gisik sagrikna nangani katta dongjaha ine Chief Minister parakataha. Sakbonga MLA-rangni MDA sorkario bakrimeanira namen namgipa ja·ku de·ani ong·a aro a·doko nanganirangko sorkarini chu·sokengako mesokani gitasa ong·a ine Chief Minister parakataha. Da·o minggipin koborona re·bana. Sukrobar salo Lok Sabhani gitcham Speaker Pa Purno A Sangmani sagini siani sal ong·ani gimin NPP-ni MDC-rang, NPP baksa bakrimgipa MDC-rang baksana uni gopramona re·ange mande ra·pilskaniko dakangaha. PA Sangma sagini mande ra·pilskaniko dakanio Garo Hills Autonomous District Council-ni gital Chairman Sengchim N Sangma, NPP-ni MDC-rang, BJP-ni MDC Pramod Koch aro UDP-ni MDC Asahel D Shiraba dongpaha ine koboro parakataha. Da·o minggipin koborona joljol re·bana. Ukraine-ni president-ko Russia-ni sipairang ba Russian-rang changgittam mancha so·otna re·baha. Indiba rasong gnange Ukraine-ni president-ko Ukraine-ni sipairang ba bini guard-rang naljokatna man·aha ine koboro nikna gita man·aha. Minggipin koborona re·bana. Russia aro Ukraine-ni dakgrikaniko dontongatna gitade Russia-ni president-ko so·otna man·osa namaignok ba dontongatna man·aignok ine USA-ni saksa leader Lindsey Graham aganangaha. Maina Russia-ni president darangni beng·akoba, darang a·songni manderangni dilgiparangni beng·akoba ra·jahani gimin ua ia dakgipa kattarangko aganaona sokbana nangpilaha ine koborrango niksona gita man·enga. Iarangsan da·pringni koborrangde, nisoenggipa sakantikon mitela.